Hai, Phajapia. Imai Kari bema. pau lay yen he nangbo. Imai bema. Bokunna Mahalwati lawbadi oiraroi. As, nungai de ta. Luhong bakaire. Mahalwati su mafam khangdana mangkre. Tas piele. Mama boktu su laikhidre dana. Aigi thamoi se ong pen he pelida. Imai bema. Aina ne nangbu mana chauna pini. Lau, pigi lau. Ima. Narmada. Imung anigi asawbase soidana nemtharakani. Bokunna Mahalwati selubado maming khaktaginine. Je. Aigi luhongbagi wari se. Matam khajikta lepkhisiba. Narmada. Thaudoksida wa mai oiribase. Aini je. Bokulga Mahalwati gadi tasengna nungsinajabani. Bokulna aiga waroi pot pugibado yaninglamdabasu yai. Karino, ibe manangna hairibasibo. Masagi ayaba yauraga pukiba waroi potni ne. Aishu yakribadudi ima. Adubu aigi thamoise jingthoktuna ima pabungda utpadi ngamkhidedana. Mama mapa oibasingna machasingbu pukpibadi ngame. Adubu machasingi thamoida asengba nushibagi machu sangjanbadi araiba nate ima. Imungsida Mahalwatibu mangnanaba lai kaya khuiramlabasu karimata khangjadribi maraibak leitrabi Mahalwatibu mitki pi irik amana imungsidadi chaina phanglakpa helakani ima. Ima aidi Mahalwatigi yaifanaba khanbadagi hena atai khanba karisu pamjade.